Lukas sinku, Hesus ta yama e promé disipelnan. Awor a sosodé ku miéntras e multitut tabata pusha bin para tur rònt di dje i tabata skucha e palabra di Dios, e mes tabata pará kantu di e lago di Genesaret. I el a mira dos boto kantu di e lago, i e piskadónan a sali for di nan i tabata laba nan redanan. I el a bai den un di e botonan, esun di Simon, i a pidié pa hala un poko for di kantu. I el a sinta i a kuminsá siña e multitutnan for di den e boto. I ora ku el a kaba di papia, el a bisa Simon, Bai kaminda tin awa hundu i tira boso redanan pa boso kohe piská. I Simon a kontestá i a bisa, Maestro, nos a traha duru henter anochi i no a kohe nada, ma riba bo palabra lo mi tira e redanan. I ora nan a hasi esaki, nan a kohe un kantidat grandi di piská, i nan redanan a kuminsá kibra. I nan a hasi seña na nan kompañeronan den e otro boto pa nan bin yuda nan. I nan a bin i a yena tur dos boto, asina ku nan a kuminsá sink. Ma ora Simon Pedro a mira esei, el a tira su kurpa bou nan pia di Hesus, bisando, Bai for di mi, pasobra mi ta un hende pekaminoso, o Señor. Pasobra tantu e komo tur esnan ku tabata huntu kuné a keda mashá strañá di e kantidat di piská ku nan a kohe. I meskos tambe Santiago i Juan, yu hòmbernan di Zebedeo, kendenan tabata kompañero di Simon. I Hesus a bisa Simon, No tene miedu, for di awor padilanti lo bo ta piskadó di hende. I ora nan a trese nan botonan na tera, nan a laga tur kos i a siguié. Un hòmber ku lepra. I a sosodé ku miéntras ku e tabata na un di e statnan, ata tabata tin un hòmber yen di lepra ku a mira Hesus. I el a tira su kurpa abou ku su kara te na suela i a rog'é bisando, Señor, si bo ke, bo por hasi mi bira limpi. I el a saka su man i a mishi kuné, bisando, Mi ke, sea limpi. I mesora e lepra a kita for di dje. I el a ordené pa no konta ningun hende. Ma bai i mustra bo mes na e saserdote i hasi un ofrenda pa bo purifikashon, meskos ku Moises a ordená komo un testimonio pa nan. Ma e notisia tokante di dje tabata plama mas i mas, i e multitutnan grandi tabata ta bin huntu pa tend'é i pa wòrdu kurá di nan malesanan. Sinembargo, hopi bia e tabata retirá su mes den desierto pa hasi orashon. Hesus ta kura un paralítiko. I a sosodé ku riba un dia e tabata siña e hendenan, i tabata tin algun fariseo i siñadó di lei sintá einan, kendenan a bin for di tur pueblo di Galilea i Judea i for di Jerusalèm. I e poder di Señor tabata presente kuné pa kura hende. I mira, algun hòmber tabata karga riba un kama un hòmber ku tabata paralisá, i nan tabata buska manera pa tres'é paden i pa pon'é su dilanti. I ora nan no haña un manera pa tres'é paden, pa motibu di e multitut, nan a subi riba dak i a bah'é ku su kama dor di e panchinan, nèt meimei dilanti di Hesus. I mirando nan fe, el a bisa, Amigu, bo pikánan ta pordoná. I e eskribanan i fariseonan a kuminsá rasoná, bisando, Ta ken e hòmber aki ta, ku e ta papia blasfemia? Ken por pordoná pikánan, si no ta Dios so? Ma Hesus, kende tabata sa di nan pensamentunan, a kontestá i a bisa nan, Pakiko boso ta rasoná den boso kurason? Kiko ta mas fásil pa bisa, Bo pikánan a wòrdu pordoná? Òf pa bisa, Lanta i kana? Ma pa boso sa ku e Yu di hende tin outoridat riba tera pa pordoná pikánan, el a bisa e paralítiko, Mi ta bisa bo, Lanta, kohe bo kama i bai kas. I mesora el a lanta nan dilanti, a kohe loke e tabata drumí ariba, i a bai kas, glorifikando Dios. I nan tur a keda mashá asombrá mes i a glorifiká Dios, i yen di temor nan a bisa, Nos a mira kosnan remarkabel awe. E yamada di Levi. I despues di esei, el a sali bai pafó i a mira un publikano ku yama Levi sintá den ofisina di balasting. I el a bis'é, Sigui mi. El a laga tur kos atras, a lanta i a siguié. I Levi a tene un bankete grandi p'e na su kas. I tabatin un multitut grandi di publikano i otro hende ku tabata sintá na mesa huntu ku nan. I e fariseonan i nan eskribanan a kuminsá murmurá kontra su disipelnan, bisando, Pakiko boso ta kome i bebe huntu ku e publikanonan i pekadónan? Hesus a kontestá i a bisa nan, No ta esnan ku ta salú tin mester di dòkter, sino esnan ku ta malu. Mi no a bin pa yama e hustunan, sino pekadónan, na repentimentu. Pregunta tokante di yunamentu. I nan a bis'é, E disipelnan di Juan ta yuna i hasi orashon ku frekuensia. E disipelnan di e fariseonan tambe ta hasi meskos, ma esnan di bo ta kome i bebe. I Hesus a bisa nan, Boso por laga esnan ku ta atendé e brùidehòm yuna miéntras ku e brùidehòm ta huntu ku nan? Ma e dianan lo bin ku e brùidehòm lo wòrdu kitá for di nan, den e dianan ei nan lo yuna. I tambe e tabata konta nan un parábola, Ningun hende no ta sker un pida for di un bistí nobo i peg'é na un bistí bieu, pasobra no solamente e lo sker e nobo, ma e pida for di e nobo lo no pas ku e bieu tampoko. I ningun hende no ta pone biña nobo den saku di kueru bieu, sino e biña nobo ta hasi e sakunan rementá, i e biña ta basha afó, i e sakunan ta bai pèrdí. Ma biña nobo mester wòrdu poné den saku di kueru nobo. I ningun hende, despues di a bebe biña bieu, ta deseá biña nobo, pasobra e ta bisa, E bieu ta mihó.